Salam, selamat hari Minggu, selamat beribadah madita saluhna. Songon sada kegiatan sian panitia di Tikion, kreasi sian sektor Roma, naing batu bigihon nasida, diliamatiki itu nasida. Mau lihat ya? Dia manami doh inanami na diholongi Tuhan Yesus Kristus. Ala parhala dosia sektor Roma, doho donasida bataridahon kreasi sia sektor tona, sia sektor Roma. Alani ria mahita saluna manupahi songo dia kreasi ni par sektor Roma tu bagas joro ni tu hatai. Mau lihat emang? Parmusi nami. Mahita amangina satu pahi mana tidak
Maulia tema dia manami nang hita saluhukna nama nupahi sektor Roma nang di sektor Roma nang gia ma tuhata masuk. Huriani tuhata adorang sota mulai parminggu atta di bagasam manuguton. Parjulu mahita martang yang nahohom di bagas rohata martang yang mahita. Amin. Mari di mahita siap buku di nomor 527. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringo tudosata, hamu aliak kadongan, molo songoni dihaholongi debata hita, ikut dohok dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala pardengga basa,
Rodi saliling nililing na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hamisian na sailaon, sahat rodi sadarion, upuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho, ala di bagasat dame doho hasonangan, dilehon ho hatam na badiai, say asima roham, urupi mahami mangulahon nanidokmu, asa hot rohanami, jala tarparangehon hami parangi na badia, say ajari jala pai baru marohanami, asalam ias hami, rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon songonoma didok desi patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi dan di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosugut, akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa siulaumu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi isi ni hutani halak pen namangibati hutam ai dina onomari do ditoppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jaladi parbadiai patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho pati paonopon unang homamunu patik papituhon unak ko mangalakup patik pawaluhon unak ko manako patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maraloho donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang diape ugasan ni dongammu behapa dok ni dewata taringo tu patik nasapului odo
Ahudo Jehovah debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhod dosan yama ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinoparnya kana marsuguroha diau alai asido rohaku diakan namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki olat nido sahana atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan dewata laho mangulahon naho bartu patiki ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Mari dihita tatopoti madosat tanagudangi tuadopan ni dewata martangiang mahita ale dewata nami namarasiroha jalana badia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julum kuhilala hami riko doa sini roham di saluhut hami halak perdosa alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tung na jok dohami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu say unang pawali hami sia jolom alani dosa nami aidang di halomoh roham hamatean yakka pardosa alai hamubaun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahok maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugon nitor di parbadia asa tarapul situturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapod di guarmu nabadiai amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta musa peak kadolok jala humudal akkarobian alayang go parasi ni rohaku naso tu pamusa sian ho jala padan ni hadameoku naso tu pahumordit ninna Jehovah siasi ho hasangapo ma di debata na digijang amin. Mari di mahita. Tuhan
Hatani dibata nagabi turpu epistel di minggutta sadarion, iman natar surat di buku dua raja-raja, bidu sapulalu, memuka sian ayat sada, sahat tualu, marsika soring mahita majaha. Hadaulaton nisi Hiskia, patulu taoton dunggabi raja sian Israel si Hosea, anak nisi Ela, bangkit raja sia Juda masih Hiskia, anak nisi Ahas. Jala diulahon ibana dolo moni rohani Jehovah, sadok song nabi nahin nisi David opunai, marhapo satu Jehovah debatasi Israel do ibana, jala sian nasaraja di Juda akan naupudi sian ibana, dan adong tudo son ibana marroha nang sian akaraja najumulo sian ibana. Di baheni saya didongani Jehovah do ibana, manang tu dia pe ibana mengalakka, saya nama jadi doi, laos mamudi ibana uhu sian raja di Asur, dang be manguduk tusi diaya walu rak mahita. Di papatu ibana huhut halak Palestin sahro di Gaza, dohok partal pahanna se olak nitukuk parhalan sahro di hutan agoting. Olat nido sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari den mahita. Tidakku maha porseotai song nahina tidakku ni dongata saha porseo di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria naga begabea siaton di perbadia andorang suabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus
namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, namula mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siam di dewata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani, disima ibana paima mula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihataina mandok, mulak mangolu sogok daging halak naung mate, dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Tabigima titing namasa di minggutta saderion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihu matikting nama ragam di Minggu 31 Oktober 2020 sada. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 22 hon dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon di debata. Topik Minggu berita nauli napai baruhon. Napa duahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu dipatupa secara virtual marhita Zoom. Mulai pukul 13 WIB, link Zoom, meeting ID 79989485511, password anak Tuhan. Napa toluhon PA Remaja Naposo. Di hari Sabtu 6 November 2020 sada dipatupa do PA Remaja Naposo secara virtual. Ima marhite Zoom masuk pukul 10 sia WIB. Link disagihon marhite parhalado sektor. Napa opaton kelompok sektor tu parmingguon tanggal 7 November 2020 sada. Naparjolo pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Napaduahon pukul 10 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Napatoluhon pukul 10.05 sektor Betani, Galatia, Filipi, Kanaan. Napalimahon pertanyaan sektor. Pinangidoma asa tapatupa pertanyaan sektor di Jabuta Ganup mengihutton acara live streaming. Naung pinatupan di Huriata di channel YouTube HKBP Cimanggis. Ima di hari Rabu tanggal 3 November 2020 sada. Mulai pukul 20 WIB. Pelean pertanyaan boima tapasahat marhite perhalado sektor tabe. Napa onopon tikting marbagas. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma Rizky Jonathan Lumban Gaul SH. Anak nihala amata Masrun Lumban Gaul. Tubuh nihala inata Yurika T Boru Marpau. Alamat Tapos RT 10 RW 20 Depok. Dohot Oroanna Eleonora Melati Kristanti Boru Simajuntak AMD. Boru nihala amata Pendeta Hertinus Simajuntak. Tubuh nihala inata Rumondang Boru Sijabat. Alamat Jalan Keramat nomor 70 RT 03 RW 02 Lubang Buaya, Jakarta Timur. Tarpasu-pasu di hari Jumat tanggal 12 November 2020 sada di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis pukul 8 WIB. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma Parhata Sinurat, anak nihala amata Situa Lesman Sinurat, tubuh nihala inata Dengsi Boruluban Gaul. Alamat Kampung Sindang Karsa RT 04 RW 10 nomor 117 Kelurahan Sukamaju Baru. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sektor Sion. Dohot Oroanna
Kristika Angelita Toar Robasana, Boru Luban Gaul. Anak Nihala Amata, Rudi Alexander Toar, ST. Tubuh Nihala Inata Valentina Eiva Sinolungan, SPD. Alamat Perum Palem Ganda Asri 3, Blok Alapan nomor 3, Karang Timur Ciledug, Tangerang. Jemaat GMIM Providentia, Tangerang Banten, wilayah Jabotabek, Bandung. Terpasu-pasu di hari Sabtu, tanggal 10 November 2021 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Masuk pukul sia WIB. Napa pituhon ruas napida. Mulai minggu tasadarion nunga pida huria keluarga Banuar siaturi inang Linda Borugultom. Dohot 2 yana konasida tu HKBP Bah Bayu Resort Pematang Kerasaan Pematang Bandar Distrik 5 Sumatera Timur. Napa waluhon pelian bulanan. Mauleate ma di pasah huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna sahat tu bulan Oktober 2020 sadaon. Tuaka naso pasahaton dope taingok ma manginang makarikoton pasahatosa ganup bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Nomor sia kegiatan sektor tahun pemberdayaan dan pesta gotilon. Boy mata jaha di warta tabe dihimbau sektor yang sedang melakukan kegiatan mengikuti ibadah sesuai dengan ketentuan jadwal di atas. Nomor 10, torop niruas nama dohoti permingguan tanggal 24 Oktober 2020 sada 570 halak. Napa 10 sadahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 41 orang, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita Dohot Perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 25 sampai 31 Oktober 2020 sada. Hatani debata napasiko polas niro hamuna tarsurat di Pesalmed 20 ayat onom tongot tahe dengan bahasa doh asini roha mangihutihut ahu salilingau mangulu jaladung bulak ahu musuhak kuma bagas ni jahoba saliling ni lilingna. Na 12 hon pelean bulanan tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan di bagasan mingguon pitu kepala keluarga. Godangna Rp1.150.000. Pasapuluh toluhon keuangan gereja. Huria Rp10.063.000. Pembangunan Rp1.577.000. Pusat Rp1.287.000. Jumlah Rp12.918.000. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi. Aka peleani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton. Napa saplopaton tona rapot padita HKBP 2020 sada. Tapi gema tona rapot padita HKBP 2020 sada. Madapoton nahina holongan. Sude ruas nihuria Kristen Batak Protestan. Marhite padita resort di inganan Nabi. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dot persauran itu di perbadiama. Namad dongani hamu saluhutna. Amin. Mauliate mata doktu debata ala asini rohana madongani jala masu huriana diragam ni ulauna doho akan aposona madoho tirapot padita HKBP na dipatupa di hari 25 Oktober 2020 sada. Gabe si ingotom matongon rapot padita HKBP tahun 2020 sadaon. Ala dipatupa marumakon semi virtual di seminarium Sipoholon dohot di saplonom inganan na asing. Hinor honni pandemi COVID-19 naso marhauju ngadope. Sinodangan ni tema debatado hatuauku hagogoku dohot puji-puji oku. Dang mabiarahu dohot subtema padita HKBP rap marhaposat tu debata jala masih urupan di partikian COVID
Imana di dohotan ni 1.700 sia halak sian, 1.110 sia halak padita HKBP na mangula di Huria Resort distrik lembaga dohot di luar negeri nang na manguduti persikolahan na niuluhon ni ketua rapot padita HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Denggat do merdalar rapoti siap bonana sahatu ujungna di bagasan parhaha maranggion. Holong ni roha dohot hasadaon. Dibuhai do rapoti marhite pertangyangan doh ulaon nabadia. Pataruho sude parrapo asamar persirangguton sude sihatan di bagasan pos ni roha dohot hauduhot tude bata. Tutu dang targohi hinasi holan ni sude parrapot boy paju pangbohi be songon nasomal dalam marsirarian huhu patol hason akka parsorion nabe laho masih tangyangan dohot marsirupan dia karagam ni pakobasioni ala di patupa parrapotoni di inganan na meragam. Adok pitu ipola na boy putihon siar rapot padita HKBP 2021 tu sude ruas ni HKBP na parjolo marhite tema dohot subtema di bohali do akka padita ni HKBP laho makubasi huriana diragam ni akka parhusoran di partikian. Padita ni HKBP ikom marhapor seau tu debata sitolu sadai natuk paluaho sian nasa ragam ni hamaolan na binolus ni huriai di tonga-tonga ni portibion. Tahapor seai do na hola debata hatuaon hagogoon dohot sipujion. Dang tagamon mabiar hita ibana do pangalualuan dohot haporusatta tarlumobi di hamamasa ni pandemi COVID-10 siaun. Padita ni HKBP marhapor siaun lau manogu-nogu dohot marmahani ruas ni HKBP asa unang marpangusadeat tu hagogon dohot huaso ni portibion. Balik sa tahe ikol lamarsiho dohot tu debata laho mangoloi dohot mangulahon lomo ni rohana. Suak songoni dinalaho mangadopi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multidimensial dohot era digitalisasi internetisasi nagabi pasu-pasu laho paulihon penguluan nadumengkan di bagasan hapor siautai na paluaho kita dohot marsiurupan nama morsan akan nadok-doki lao manga oloi Kristus. Napa duahon bagas situ tudo di parukilon rapot padita marhite komisi teologia hama masa ni COVID-10 siai ima nan yadopan ni saluhu jolma manusia di sadok portibion ima sada tu debatado huriai maporus jala marhaposan songon huria na pinaojak na dihasianganon. Napa duahon ikom manoktong do huriai lampita lam gadda jala lam magodang nang petongon mengadopi pandemi. Marsitutu patupa doho paradehon hangoluan nasiat tuhatta sudehu maliangsa asa ganuk taruli di hahipason dohot haluaon. Napatoluhon ditupahi debatado hita marhite perbinotoan dot hamajuon lau mengadopi pandemion. Namardomu tu hahipason dohot persauran marhite digital virtual. Tajak kodo debas yan hamajuoni laho mangurupi hita mangiahi hahipason dohot manguduti huhut pabidak kon akka persauran di tonga-tonga ni huriai. Di hari koton rapot padita do nang akka natau pada sipon makehei pakobasion sian huriai mersada-sada sahatu hatopan. Ima panidangion haporsiaon ni HKBP di tonga ni pandemi dohot revolusi industri 4.0 agenda ni HKBP diaka ulaun natotu. Sipatudu ni pamakeon petunjuk pelaksanaan. Permahanion do pamisangon RPP HKBP dalal laho manggohi pajowo ni huriana di tonga-tonga ni portibion. Napatoluhon taparukil hoddo hasisega ni lingkungan hidup sahat tutikion onma patubu hasusat tujolma. Suasana dohot tu pahapahanan. Marujat tu konfesi HKBP taswarahot do asa takasrap saroha hita dohot pamareta suang songoni nang pengusaha mengereduti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup. Napaopaton tahalasot do nang persituon ni sadok ruas ni perhaladu ni HKBP manggohi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP
marhite dalan na meragam patupa ulaon papunguhot tupak atau gerakan Rp1.000 per hari. Ido ubahin boy tagarar utang ni dana pensiun godangna 37 miliar 220 juta ribu rupiah. Mamuka maisya Januari 1 Oktober 2020 sada. Jala tahirim boy tapapungu 47 miliar 515 juta 74.429 rupiah. Sahat tu Desember 2020 sada tu Januari 2022. Nunga boy musat program pensiun manfaat pasti atau PPMP tu program pensiun iuran pasti atau PPIP. Hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan DPLK. Dohot pakrimon boy hita malua siap paru kilo dana pensiuni imana dia dopan ni huriatta di bagasa tiki nama saileleng. Napalimahon marsitu tu do parapot laho paapiton sude nasa pakobasan ni huriatta. Dohot patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP laho paujukun hamaolon padalat tom mutasi jala disakapi huriatta nunga boy mardalat tu tahun 2022 nanengro. Nunga di patupa gajian di bagasan hamanaton baima di pasahat tu sudah ruas dohot perhalado ni huria ni sadok HKBP laho pasahuton tahi nadenggani dung jolo tapapungu jala tapasahat tu tim kaji sudah data rekod sian aka huria terlumobi balajo ni aka panguda nagok tiki paonopon lam tu dengganna do parhaha maranggion ni padita marhite tupak liat padita dohot dana solidaritas padita atau DSP laho manarihon aka padita na mengadopi ragam ni hamaolon dohot parukilon di tonga-tonga ni pakobasion nang di parnguluas si ganupari alani parsahiton dohot ragam ni hamaolon di huria dohot di masyarakat. Napa pituhon laos marhite rapoti nunga terpilit ketua rapot padita KRP nai baru periode 2020 sada 1 2025 ima amata pendeta Maulinus Regar STH tatangyako jala taurupi manasida mangulaulauna songon KRP anggiat lam tuhisat na makobasio di akka naposona di tongani huriana. Songonima pinasahat tona ni rapot padita tu sadok HKBP sai di pargugoi jala di patau de batama huriana laho pasaut ton tahina bahen sangap di goarna gabe pasu-pasu tu portibion tahaposi ma debata nasun hina gugui ima na palua hukuriana mangadopi masa ragam ni hamaolon diganu pertikian seminarium si paholon 28 Oktober 2020 sada tabe mardongat tangyang Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dohot tanda tangan. Songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta mapeleani bahen sangap di goarna. Amin. Mari dimahita uhu tapapungu pilih sadaa sadabi.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parsaurata di minggu sadarion tarsurat di surat ni Apostol Paulus tu Huria Rom. Di biddu sada ayat 10 onom sahatro di ayat 10 pitu. Songonoma didok disi. Aidang nahu hailahon barita naulii. Ai hagogoon ni debatadoi paluahon nasa naporsea. Halak jahudi jumolo dungi doho halak gorik. Ai di papatar do disi hati goran ni debata. Nasian haporseaon tu haporseaon hobar tu natara surat tian na mangulu do partigori hinorhon ni haporseaon na ido saha huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus 2 ayat naung jinahahon nakin omma ayat nahya menginspirasi sahalak tokoh gereja Ima Dr. Martin Luther menginspirasi ibana lahu patupahon reformasi di tonga-tonga ni gereja satiki. Tanggal 31 Oktober 1517 berarti bohoma sadarion 504 tahun nasal di tepelhon Martin Luther ma 55 dalil di pitu ni gereja katedral di Wittenberg, Jerman. Naman warahon asa sude na porsea, sude halak Kristen, benar-benar mereformasi, memperbaharui pangatusionna, manang haporsionna di Tuhan Yesus Kristus. Jadi Martin Luther lewat 95 dalil menyuarakan supaya umat Kristiani, supaya gereja mereformasi imannya. Dengan cara apa? Dengan cara back to the Bible. Mereka harus kembali kepada Alkitab. Bohado di dok hatani debata di Bibeli. Taringo tu haporseaon, taringo tu haluaon, taringo tu hakristenon. Ido na di reform si Martin Luther. Guarna pe di reform. Berarti dipaulak tu bentukna na semula, dikembalikan kepada bentuk yang asli. Reformasi na pinatupan ni Martin Luther nunga menghasilkan beberapa pikiran nagabe paluruson pangatusion ni halak Kristen manang gereja hati-hai taringo tu haporseaon di Tuhan Yesus Kristus. Adong mapiga-piga hal buah pikiran ni ibana na disimpulhon bahwa taringo tu haluaon songo dia do haluaon di dok hata ni debata di dok ibana na parjolo ia haluaoni holandi Yesus Kristus solus Kristus bahwa keselamatan itu hanya ada di dalam Tuhan Yesus Kristus. Jalai dilehon tu jolma si lehon-lehon doi itu diberikan hanya karena anugerah sola gratia. Jala sudah hitabui majaloi haluaon na pinatupan ni debatai holan marhite haporseaon
hanya dengan iman sola fide. Jelasudena taringo tu haluau ni taboto sian hata di debatana tersurat di Bibelon hanya oleh firman Tuhan sola scriptura. Jada sudenai di patu pada bata haluau non asa gabe hamuliaun ni Tuhan debata. Demi kemuliaan Tuhan Allah solideo gloria. Najok tatangihon manang tabege taringo tu sola na pinatupan ni Martin Luther memang holam tul. Sola gratia, sola fide, sola scriptura. Alai dijolo dohot dipudini nunga adong solus Christus dohot soli Deo gloria. Di patupa Martin Luther peon ala hati hai nunga godang masa penyelewengan di tonga-tonga di gereja. Telah terjadi ada banyak penyimpangan dalam iman kekristenan pada saat itu. Dia melihat ini tidak betul lagi. Firman Tuhan tidak pernah mengajarkan begini. Satu yang paling pokok pada waktu itu di mana beredarnya pemahaman pembelian surat penghapusan dosa atau disebut indulgensia. Dengan pengertian setiap orang yang membeli surat penghapusan dosa ini maka dosa-dosanya akan dihapuskan. Setiap koin berdenting di dalam peti penghapusan dosa maka dosa-dosamu terangkat dan terhapuskan semuanya. Tidak hanya dosamu, kau juga bisa beli surat itu untuk dosa orang tuamu yang sudah meninggal. Maka kalau kau menjatuhkan koin itu di peti itu, setiap koin itu berdenting maka dosa orang tuamu yang sudah meninggal pun akan dihapuskan. Itu pengajaran yang beredar pada saat itu hanya demi pembangunan basilika di Santo Petrus. Hanya untuk membangun gereja besar di Santo Petrus, mereka menerima itu sebagai ajaran kekristenan. Maka Martin Luther melihat ini tidak betul. Apa kata firman Tuhan atau apa kata Alkitab tentang kekristenan dan keselamatan? Itu yang digali dan yang disuarakan oleh Martin Luther pada saat itu. Maka disebutlah itu reformasi. Sekali lagi, to reform artinya mengembalikan kepada bentuk aslinya, kepada bentuk yang sesungguhnya. Hamoka manami nanami di partikia sinuai ngope. Memang riko do di pai baru parto dioton, riko do di pai baru hapor siauton di Tuhan Yesus Kristus. Iman kita memang seperlunya harus senantiasa diperbaharui dari zaman ke zaman. Karena di zaman ini bisa saja juga terjadi ada banyak penyimpangan dan penyelewengan tentang iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Di tiki beredar pemahaman taringo tu teologia sukses na melanda godang akan aporsea dohot halak Kristen. Teologia sukses berkata, kau ikut Kristus harus kaya. Kalau kau miskin, kau terkutuk. Di mana Alkitab pernah mengatakan itu? Maka pemahaman ini harus direform, harus direformasi, harus dibaharui. Iman kita kepada Kristus harus senantiasa diperbaharui. Kita sebagai gereja, orang Kristen disebut sebagai gereja, harus senantiasa memperbaharui diri, memperbaharui imannya kepada Tuhan Yesus Kristus. Itulah reformasi gereja. Disebutkan Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Gereja yang telah diperbaharui harus senantiasa memperbaharui dirinya. Semper Reformanda, senantiasa memperbaharui dirinya. Kalau dulu kita sudah mengenal Kristus, maka sekarang harus selalu diperbaharui pemahaman kita dengan Tuhan Yesus Kristus. Kita harus senantiasa diperbaharui, ikut dipaibar. Suku-sukunna, ahado nabui paibaru hok kita. Ahado nabui paibaruon haporsiaon ni halak Kristen. Alusna barita nauli. Hal yang dapat memperbaharui iman Kristen adalah Injil. Rasul Paulus dengan tegas berkata, Injil itu adalah Yesus Kristus yang mati, bangkit, naik ke sorga. Itu Injil. Maka jangan muluk-muluk mengartikannya. Injil adalah Yesus Kristus yang mati, bangkit, dan naik ke sorga. Inilah yang dapat memperbaharui iman kita senantiasa.
Topik Minggu Reformasi Sadarion didok barita nauli napai baruhon. Injil yang membaharui. Untuk mengerti Injil yang membaharui ini, kita perlu melihat 3 pokok penting yang menjadi perhatian kita pada minggu hari ini. Nah perjolo, hagogo onni debatado barita nauli. Hagogo onni debatado barita nauli. Injil adalah kekuatan Allah. Didok di ayat 10 onom. Aidang nahu hailahon barita nauli. Ai hagogo onni debatadoi paluahon nasana porsea. Di Hata Indonesia didok, aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil karena Injil adalah kekuatan Allah. Keyakinan Rasul Paulus berangkat dari pemahaman bahwa Injil itu adalah kekuatan Allah. Keyakinan yang kokoh yang dibangun di dalam Injil, keyakinan yang kokoh yang berpusat kepada Kristus, itu yang dimiliki oleh Rasul Paulus. Maka harusnya iman kita juga dibangun dan berpusat kepada Kristus. Selain itu, kita akan gagal. Jika imanmu dibangun atas dasar kalau kau ikut Kristus, nanti kau begini, nanti kau dapat itu, dapat ini, dapat segala macam. Kalau itu tidak kau dapat, maka kau akan kecewa dan akan mundur dan kalah. Berbeda kalau imanmu dibangun di dalam Kristus yang mati, bangkit, dan naik ke sorga, maka sebesar apapun penderitaan, pergumulan kehidupan tidak akan membuatmu goyah, karena imanmu teguh di dalam Tuhan Yesus Kristus. Keyakinan yang kokoh di dalam Yesus, Dia sudah datang, Dia mati, Dia bangkit dari antara orang mati, Dia naik ke sorga. Rasul Paulus berkata, ini disaksikan banyak orang. Ini bukan tahyul, ini bukan dongeng, tapi ini adalah kebenaran sejarah yang pernah terjadi di dunia ini. Maka milikilah keyakinan yang kokoh di dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah. Hagogo onni debatado barita naulii naing masudehi tamarna punahon haporsiaon natogusi songoni. Ido baina dido apostol Paulus dang huhailahon barita naulii. Aku tidak malu, aku tidak takut dengan Injil yang kubawa ini. Kita tahu dalam perjalanan Alkitab, Injil itu ada banyak orang yang tidak menyukainya, bahkan menolaknya, bahkan menindas orang-orang yang membawa Injil itu. Tapi Rasul Paulus sampai kepada keputusan, dang huhailahon barita naulii. Alai diboto ibana, hagogo onni debatado barita naulii. Napai baruhon ngoluna, paluahon torop hala. Taboto do si Paulus, adorang so si Paulus goarna si Saulus. Dimulanai sahalak nama cai gogodo ibana menindas halak Kristen. Dia berniat membinasakan orang percaya. Bahkan dia minta surat dari pemimpin agama pada waktu itu, berikan aku surat tugas, aku mau pergi ke Damaskus, ke Damsyik untuk membinasakan orang-orang Kristen di sana. Tapi di tengah perjalanan menuju Damsyik, Tuhan Yesus menangkap Saulus. Injil menangkap Saulus. Akhirnya dia diperbaharui. Dari seorang yang ditakuti menjadi seorang sahabat bagi umat Kristiani. Dari seorang yang menyiksa orang Kristen, sekarang dia menjadi orang yang gigih dan semangat memberitakan kekristenan. Terjadi pembaharuan dalam kehidupan Paulus. Itu karena apa? Karena Injil. Dan itulah kekuatan Injil itu dapat mengubah siapa saja, memperbaharui kehidupan siapa saja. Sejahat apapun Saulus sebelumnya, tapi ketika Injil menangkap dia tidak bisa berbuat apa-apa. Dia akhirnya diperbaharui menjadi seorang yang benar-benar giat dan semangat memberitakan Injil ke seluruh dunia. Itulah kekuatan Injil. Napaduahon haluaun tusude halak do barita nauli. Injil itu adalah keselamatan kepada semua orang percaya. Disebutkan dalam teks kita,
Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, kemudian orang Yunani. Parjolo ninna halak Yahudi, baru namang ihut halak Gorik. Suku-sukunna sudedo halak Yahudi malua. Sudedo halak Yahudi selamat. Dao. Sudedo halak Gorik manang halak Yunani selamat. Dao. Atau ngisi dona selamat. Ise dona malua. Na malua ima. Na porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Hanya mereka yang percaya yang diselamatkan. Keselamatan itu memang disediakan untuk semua. Tapi ingat, keselamatan itu hanya dapat kita peroleh ketika kita percaya kepada Yesus Kristus. Ini yang ditegaskan oleh Martin Luther. Sola fide. Hanya karena iman kepada Kristuslah kita dapat diselamatkan. Alani ido didok Martin Luther ulau nadenggan mangulaho patik patupahon amal dang tuk sudenai lahu paluahon ngulum. Ia soholan haporsiau di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kita mengingat 10 orang kusta yang datang kepada Yesus minta kesembuhan. Ke-10 orang itu disembuhkan. Tapi hanya satu yang selamat. Karena diberitakan setelah mereka sembuh, hanya satu orang yang kembali beriman kepada Kristus. Hanya satu yang datang kembali berpusat kepada Kristus. Maka hanya satu orang yang selamat. 10 memang disembuhkan, tapi hanya satu orang itu yang selamat. Sembuh tidak sama dengan selamat. Tapi selamat sudah pasti sembuh. Dia selamat karena apa? Karena dia beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu, janganlah imanmu goncang. Yesus pernah memberitahu ini kepada murid-muridnya, imanmu akan goncang karena aku akan ditangkap dan disalibkan. Kemudian murid-muridnya berkata, enggak Tuhan. Petrus berkata, jangan Tuhan, aku mau mati bersamamu pun enggak apa-apa. Tuhan Yesus bilang, hati-hati Petrus, sebelum ayam berkokok 3 kali engkau akan menyangkal aku. Akhirnya betul, Petrus menyangkal Kristus. Petrus menyangkal mengenal Yesus Kristus. Akhirnya apa? Akhirnya dia kehilangan momen itu untuk senantiasa mengikut Kristus dalam segala hal. Itu karena apa? Karena Petrus tidak suka dengan salib atau jalan salib. Petrus tidak suka dengan Golgota. Yang dia suka itu adalah mujizat. Yang dia suka itu adalah perbuatan-perbuatan ajaib yang dibuat oleh Yesus Kristus. Sekarang saya bertanya, sejauh manakah pemahaman imanmu tentang Injil? Apakah engkau percaya kepada Kristus hanya sebagai Dia yang memberkati? Terkadang Dia akan membiarkanmu menderita. Lantas apakah engkau akan meninggalkan imanmu hanya karena penderitaan? Napatoluhon om manaparpudi. Barita naulido nama baik kositong. Injillah yang membuatmu benar. Di ayat 10 itu didok ai di papatar do disi hati goran ni debata nasian haporsiaon tu haporsiaon hobartu natar suratian namangulu do partigori hinorhon ni haporsiaon. Kita menjadi benar itu adalah karena iman di dalam Yesus Kristus. Oleh karena Injil kita benar. Holan alani barita nauli ido hitaboi tigor. Jalangulu ni halak natigor didok sian haporseaon tu haporseaon. Dari iman memimpin kepada iman. Apapun yang kita lalui dalam perjalanan ini, perjalanan kita harus senantiasa dari iman memimpin kepada iman. Iman kepada apa? Iman kepada Yesus Kristus yang mati, bangkit dan naik ke sorga itu. Maka urusan hidup benar itu adalah urusan hidup menaati kehendak Kristus. Itu adalah urusan hidup mengikuti perintah Kristus. Itu adalah urusan hidup seperti Yesus hidup. Maka tunjukkanlah kesungguhanmu sebagai pengikut Kristus. Tunjukkanlah kejujuranmu sebagai pengikut-pengikut Kristus. Di tonga-tonga ni perdalanannya kana porsea kudang do lasni roha dohot arsak naikos si bolusota.
Di dalam perjalanan orang percaya ini akan ada banyak suka dan duka yang kita lalui, warna-warni kehidupan yang akan kita lalui bersama. Maka jalanilah itu dengan iman. Dalam beriman kepada Tuhan, menjalani kehidupan ini sesuai dengan kehendaknya. Iman itu memberikan kita sinar atau terang sehingga kita bisa berjalan di tengah-tengah kegelapan. Iman memberimu kekuatan supaya kau kuat menjalani persoalan kehidupan. Iman juga telah membantu kita supaya kita senantiasa memandang kepada surga, bukan melulu memandang kepada dunia atau memandang kepada diri kita sendiri. Berjalanlah di dalam iman, dari iman kepada iman, dari tidak mengenal Yesus menjadi mengenal Yesus, setelah mengenal Yesus harus semakin mengenal Yesus. Itu prosesnya. Maka ketika dulu kita menerima Kristus sebagai juru selamat, jangan berhenti di situ, harus senantiasa diperbaharui dari iman memimpin kepada iman. Itulah kehidupan orang Kristen yang sejati. Benar-benar seluruh gerak kehidupannya digerakkan oleh iman. Tadinya kita kenal, tadinya kita tidak mengenal, sekarang sudah kenal. Setelah kenal, kita akan belajar untuk makin mengenal dan akan berjalan dalam pengenalan itu. Kemudian kita terus bergerak, terus bergerak, terus bergerak di dalam iman itu. Itulah kehidupan orang benar. Kehidupan orang-orang yang benar-benar setia mengikut Yesus Kristus, tidak melenceng dari apa yang Tuhan telah aturkan dalam kehidupan. Bapak Ibu, ketika kita berjalan dan bergerak, terus bergerak dalam kehidupan ini, acap kali kita berbenturan di tengah-tengah persimpangan jalan. Kita berbenturan dengan persoalan, arah mana yang akan kita pilih, ke kanankah, ke kirikah, ke sampingkah, ke depankah. Di sini kita sering berbenturan. Saya ambil contoh kisah Ayub. Ayub itu seorang yang benar dan takut akan Allah. Sahalakna daula doi mana dia dopan ni dewata. Tetapi Ayub pun pernah berbenturan di persimpangan jalan di perjalanan kehidupan. Sibolis setan mengejek si Ayub. Dan Tuhan mengizinkan iblis, mengizinkan setan untuk mencobai Ayub. Tapi Tuhan berkata, oke, silahkan cobai si Ayub, tapi jiwanya jangan kau ambil. Itu bukan hakmu, kata Tuhan. Pernyataan ini mau menegaskan bahwa yang berhak dalam kehidupan kita ini hanya Tuhan Allah. Jadi kalau ada mau luadong halak nama biar tu setan, jangan-jangan dia itu pengikut setan. Karena pengikut Kristus tidak akan takut dengan setan, karena setan ada di bawah kuasa Kristus. Ayub berbenturan di persimpangan jalan. Kenapa tidak berbenturan? Dia seorang yang kaya, yang terhormat, punya banyak budak. Di satu masa hartanya semua hilang, anaknya mati, istrinya mulai menjauh, teman-temannya juga menjauhi dia, sakit penyakit juga mengenai tubuh Ayub. Ayub seorang yang terpandang dan kaya sekarang jatuh menjadi orang yang termiskin, sakit dan ditinggalkan. Itu karena apa? Karena Ayub adalah orang benar dan takut akan Tuhan. Maka kalau ada orang bertanya, amang pendeta, orang yang benar dan takut akan Tuhan bisanya kena penderitaan? Bisa. Ayub menderita. Dia seorang yang takut akan Tuhan. Nadaula doi bana dia dopannya dewata ale rodo parsorio di tonga-tonga ningoluna. Asa akan nama si hohot mangihuton Kristus pe, boy doro si taono to tonga-tonga ningoluna. Ai Yesus Kristus pe hasi tongani hati gorani di tao dona persuk di tonga-tonga ningoluna. Rasul Paulus juga demikian, ketika dia bertekad untuk memilih mengikut Kristus dan memberitakan Injil, dia juga menderita. Penderitaannya sangat parah. Dia gambarkan bagaikan duri dalam daging. Itu karena sakitnya, apa yang dia alami. Tetapi semua penderitaan itu tidak lantas membuat mereka kalah dan mundur. Itu karena apa? Karena mereka memiliki iman kepada Tuhan Yesus Kristus yang mati, bangkit dan naik ke sorga itu. Ayub
Di tengah-tengah gempa di persimpangan jalan yang dialaminya, dia kembali kepada Tuhan. Alani suku-suku tu hitan waing, ditiki roha maolo tungolum, tu dia doholau. Anggo si Ayub manang si Job nungatakas. Lau doi mana, tu Tuhan dewata. Ayub berkata, dia sempat menghujat Allah karena penderitaan itu. Ayub berkata, Tuhan, aku menarik semua kata-kataku itu yang telah menghujatmu. Karena sekarang aku sudah mengenali engkau, bukan karena cerita orang, tetapi aku karena bertemu dengan engkau muka dengan muka. Ini bagaimana bisa terjadi? Di tengah-tengah penderitaan bisa bertemu dengan Allah muka dengan muka. Bagaimana bisa? Itu semua hanya karena iman. Itu semua hanya karena kepercayaan yang berpusat kepada Yesus Kristus yang mati, bangkit, dan naik ke sorga itu. Itulah keajaiban iman. Alani imolo di luas dewataan wae komarsi taonon tauma. Unang menyerah. Jikalau Tuhan mengizinkanmu sekarang menderita, terimalah. Jangan menyerah. Berjalanlah senantiasa dalam iman menghadapi seluruh penderitaanmu itu. Itulah iman yang sejati. Orang Kristen sejati tidak pernah mempersoalkan atau mempeributkan kaya atau miskin, sukses atau gagal, sehat atau sakit. Kalau Tuhan mau kau kaya, itu gampang bagi Tuhan. Tapi kalau Tuhan izinkan kau miskin, itu bukan kutuk. Bekerjalah lebih keras supaya Tuhan memberkati engkau. Itulah cara hidup orang beriman yang senantiasa diperbaharui dari iman kepada iman. Maka iman kepada Kristus yang sejati itu akan menolong kita mampu menghadapi berbagai persoalan kehidupan ini, bahkan kematian sekalipun. Rasul Paulus sampai kepada keputusan, Kristus adalah kehidupan, mati adalah keuntungan. Maaf, hidup adalah dalam Kristus, mati adalah keuntungan. Kenapa dia bisa sampai ke sana? Menyebut kematian itu adalah keuntungan. Jawabannya karena iman. Karena dia berangkat dari iman, dibangun di dalam iman, kemudian dia bergerak terus-menerus di dalam iman yang sama kepada Yesus Kristus yang mati, bangkit, dan naik ke surga. Satu contoh lagi, Rasul Petrus murid Yesus, dia mati disalibkan. Tapi Petrus berkata pada saat itu kepada orang-orang yang menyalibkan dia, janganlah salibkan aku sama seperti Tuhan Yesus Kristus. Aku terlalu mulia kalau disalibkan sama persis dengan Yesus. Maka dia meminta, salibkanlah aku dengan kepalaku ke bawah, kakiku ke atas. Karena aku tidak layak sama seperti Yesus disalibkan. Itu semua karena apa? Itu semua hanya karena iman di dalam Tuhan Yesus Kristus. Berilah imanmu diperbaharui terus-menerus supaya engkau benar-benar setia dalam iman yang benar kepada Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema oleh Tuhan. Dihapor siaon nong pinasahatmu Tuhami saluhut. Porsea hami dianakmu Yesus Kristus nong mate mula mangolu jala manaik tu surga. Pahok mahami saluhut na dihapor siaon. Jala totong maon na pay baruhon ngolu nami ganup hubigay hami barita naulii di pay baru mangolu namion. Siyan na sotu mandaho gabe manadaho, siyan na manadaho lam sumurung dope manadaho. Asa totok kami mardalan diha porsiaon nasiton. Tuhan, huboto hami do sudia kapartigor mangolu siyan ha porsiaon. Alani urupi hami ale Tuhan maniop gomos ha porsiaon nasitongi. Hodo si palua hami, hodo haluaon nami, atong naing maganu pari hami di pay baru. Ditonga-tonga ni parnguluon nami. Adorang sa manada Kristus, nang dung manada Kristus, naing matutu marasing parnguluon nami. Tuhan, urupi mahami suderuasmon, asa anggiat totong tarpataridaho kami,
hapor siaon na polin si songoni di tonga-tonga ni ngulu nami. Ali Tuhan dewata unang maloas hamaolon ni portibion. Unang maloas si bolis mangucat hapor siaon naong pinasahat midihan. Asa molo peikon manaon hami satokin. Molo peikon hacit mangai jala tarilu-ilu hami alani si taonon di portibion. Alay unang mamat jadi hami laho makapor siai dohot mangihut toko. Naing matotong gomos hutiop hami. Holan makapor saiho. Ay hodo haluaw nami. Tuhan marhiti todim to di porbadia. Pahok ma hatam nau kujalo hami di bagasan tikyon. Hodi ho kami do ngulu nami ngulu nya karuas ni huriam ale Tuhan. Pasu-pasu nasida saluhu na di bagasan sa minggu 7 narion. Asa manang dia penaniulan ni tangan na pinikiran ni nasida doho na nitahi ni rohana. Sude na ale Tuhan hobar tuha porsiaon nasitong tuho. Unang loas manibil hami nang gosahalak. Tungsongo dia pe hamaolon di jolo nami unang loas hami mabuat akadalan na asing sian hapor tibionon ia soholan dalanmi. Tuhan dewata say urupi hami mardalan di haluaon nang pinasahat midihan. Wodi ho kami do sude pergumulan ni ruas ni huriam. Urupi nasidale Tuhan dia kasude parukilon doho parsorion. Say lehon di nasida hagogoon. Totong nasida marpakirimon satia doho mangurupi dohot paluahon nasida sian aka hamaulang. Pasu-pasu nang huriamon. Parhalado dohot ruas di huria. Laho marsadani roha laho mangulahon sudia kaulaon dohot program di tonga-tonga ni huriam. Padao dia siak kami aka roha diri. Nahola mamikir hot diri nami sah diri. Alay naing ma marhiti kaulaon pakobasion. Lam marsangap marmulia maguarmu di ngulunan. Asiroham Tuhan. Jalo matangiang namion. Nausobaho kami holam marhite goarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si paluahan. Amin. Marede mahitasian buku ede nomor 450 laus tapasahat mapelean napa dua.